ketiga di sepuluh hari pertama bulan Zulhijjah itu ada keistimewaan lagi apa itu beramal di hari-hari itu sepuluh pertama Zulhijjah itu hari-hari terbaik untuk beramal kata Nabi pahalanya bisa lebih istimewa dibandingkan jihad di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Nabi bersabda dalam hadis riwayat Imam Bukhari. حديث صحيح ما من أيام العمل الصالح فيهن خير وأحب إلى الله من هذه الأيام، يعني الأيام الأشهر. قالوا ولا الجهاد في سبيل الله يا رسول الله، قال ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله ولم يرجع من ذلك بشيء، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Tidak ada hari-hari yang beramal di dalamnya lebih dicintai oleh Allah dibandingkan dengan beramal di 10 hari pertama bulan Dzulhijjah. Sahabat bertanya, "Wahai Nabi, wahai Rasulullah, apakah berjihad di jalan Allah juga tidak lebih istimewa dibandingkan dengan beramal di 10 pertama Dzulhijjah?" Kata Nabi, "Jihad pun tidak lebih istimewa." Kecuali orang yang berjihad itu keluar dengan harta dan jiwanya Dan tidak kembali darinya sesuatu apapun Atau sampai mati syahid Apa maknanya bu? Maknanya Kalau jihadnya saja berperang di jalan Allah Maka ternyata beramal soli di 10 pertama dul hijjah, Pahalanya lebih istimewa dari jihad itu Kecuali jihad yang sampai mati syahid maka, yang mati syahid tentu lebih istimewa.